إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني. شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. Alhamdulillah. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 22. Kita lewati dululah masalah puasa. Kayaknya aja para puasa aja kita membacanya kita. Jadi halaman 22 yaitu faslun fis shadaqati, yaitu wasiat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seputar sedekah. Jadi sedekah itu bermacam-macam. Ada yang bersedekah itu lewat hartanya, ya kalau ada yang melewat harta, maka itu dinamakan sedekah juga. Nah, kayak kita di sini, nah alhamdulillah ya kalau Abah Ihsan misalnya menyediakan wadainya, kemudian disedekahkan sidin, berarti sidin itu melewat sedekah, melewat harta sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan selalu rezeki sidin, mudah-mudahan bertambah berkah, dan mudah-mudahan kita sebarataan kayak itu juga mudah mencari rezeki dan berkah juga, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi sedekah itu ada yang melewat harta. Contohnya aja yang kayak kita di Momin 5 Rajab sekumpul ya kalau. Nah, itu banyak orang yang di situ bersedekah melewati harta. Maka orang di situ kada disuruh-suruh. Kalau panitia nang di sekumpul menyuruh kada ada. Dasar memang keringanan hati-hati orang masing-masing. Ada nang bersedekah nasinya, ada nang banyunya, ada nang wadainya, macam-macam tuh. Ya kah? Maka di situ di malam Momin 5 Rajab itu, di hari Momin 5 Rajab sekumpul itu, nampak benar keakuran orang-orang Islam. Nampak benar di situ persatuannya orang Islam. Kada kegampangan ya kalau, mudahan panjang umur kita ya lah. Kalau menghadiri tah. Maka pas buliknya nih itu pian lah. Bulik malam nih itu nah. Macam-macam wadah PRT, maka panas-panas nang di palan situ nah. Pisang goreng ada, gogodoh ada, tahu isi ada, bakwan ada, kopi ini sudahnya, susu ini sudahnya, teh ini sudahnya, panas-panas gitu. Nah, itu ngarannya orang-orang yang bersedekah melewat hartanya. Kemudian lagi ada orang-orang yang bersedekah melewat tenaganya. Ya kalau melewat tenaga, seperti misalnya nang kayak Bambang kita di sini contohnya nang nyaman-nyaman aja. Kan melewat tenaga sidin bagarakan, sidin kada bagarakan bisa kada kumpulan juga kita.
nang kayak Amang Yanto begarakan ya teh. Nah itu termasuk melewat tenaga ngarannya sedekahnya. Seperti mengatur parkiran misalnya, nang ada di masjid, nang ada di langgar, nang ada di majelis-majelis ta'lim, nang ada di haul-haul orang soleh, maka nang mengatur parkiran itu sabarataan termasuk sedekah melewat tenaga ngarannya. Maka orang nang maatur parkiran itu nang maatur jamaah itu sama pahalanya lawan orang nang hadir juga, ya kan? Sama aja, ya kan? Sama aja juga. Namun kada nang maatur pian nang kayak majelis-majelis haul nang ribuan jutaan itu kayak Pak. Bisa ada nang sasat, hendak balik ke Banjar bisa tak mana situ taman diangin dah. Nah ya Kak, bisa sasat, untung ada nang maatur itu ngarannya. Nah jadi itu ngarannya melewat tenaganya, yaitu maatur-atur parkiran, termasuk maatur jamaahnya sekira kada sasat teh. Kemudian lagi ada sedekah melewati keahliannya, itu sedekah juga ngarannya. Contoh namanya mandi kita di sini gaya Haji Muhyar ya kalau. Nah jadi sidin sedekah melewati keahlian sidin, maulahakan di sosial media nih, maka tarak 3 tahun dah lah ya kalau. Nah 3 tahun sudah sini parak. Nah seitu juga sidin maulahakan. Nah jadi seitu juga sidin dapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala tuh. Nah jadi sedekah itu bermacam-macam menurut ada keahliannya. Ada nang sedekah keahliannya ini maatur sound system ya kalau. Mun kita nang kada bisa nih ngalih kena. Kita kada bisa 4 jam ngucik-ngucik timbul bertambah marah bener. Jadi nang bisa tuh nang maatur nang kita suruh teh. Nah ya kah? Nah itu ngarannya sedekah melewati keahliannya. Kemudian lagi ada sedekah melewati ilmunya. Ya kalau melewat ilmu, yaitu niatnya ujar almarhum gurunya menolongi orang. Jangan sampai nang macam-macam niat tuh, niatnya sebutin aja. Membacakan itu niatnya dia sidin, kalau masalah ilmu itu niatnya menolongi orang. Ya kak bapang aja ada nang betarif tuh bang kayak pajar. Ya kalau ada aja guru betarif sekian. Itu salah lah sidin, itu kada salah. Kita kada kalau menyalahkan guru yang pakai tarif. Nang salah tuh kita juga nang mengundang. Nah itu nang salahnya kita juga mengundang. Kenapa mengundang orang nang betarif? Nang pakai tarif itu ujar almarhum guru sekumpul sotonya betarif. Bilanya kada behin talo sekian harganya, ya kah? Bilanya behin talo talarang harganya jisidin. Jadi nang betarif itu soto. Kalau masalah ilmu itu jangan jisidin lah ya kah? Tapi kita jangan menyalahkan orang nang betarif juga, ya kah? Banyak aja guru-guru nang kada betarif, kenapa kita mengia orang nang betarif? Ya kah? Banyak aja nang habib, banyak aja tuan guru nang kada betarif, kita betarif. Nah, jadi nang salah kita juga jangan menyalahkan sidin kada salah. Sidin itu kada salah, cuman nang bagusnya ujar almarhum guru sekumpul aja kalau masalah ilmu itu ujar sidin. Kalau bisa menolongi orang atau jangan sampai kita mengalihi orang. Ya kan terserah orang aja berapa orang menghadiahi. Pokoknya mau orang datangan kayak ini nah alhamdulillah ada berapa orang menghadiahi. Jangan dipikirkan. Insya Allah orang yang menolong agama ada aja tuh rezekinya kena. Ada aja rezekinya. Nah itu macam-macam sudah sedekah lah. Ada melewati harta, ada melewati tenaga, ada melewati apa itu keahlian, ada melewati ilmunya. Jadi macam-macam ada 4. Kemudian wasiat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seputar sedekah.
Satu, kedermawanan bisa menyebabkan seseorang itu menjadi waliullah. Nah, jadi kada gegampangan orang yang dermawan itu bisa menyebabkan seseorang itu menjadi waliullah. Biar aja orangnya kada tuan guru kada, cuma sidin paham aja masalah ilmu. Tapi sidin pemurah benar bisa aja orang itu diangkat jadi wali. Kada harus orang alim misalnya. Misalnya orangnya biasa aja tapi orangnya dermawan. Cuma tahu aja kan masalah fikih tahu aja seadanya, masalah tauhid tahu aja, masalah tasawuf tahu aja. Tapi orangnya dermawan bisa aja orang itu diangkat menjadi waliullah. Nah, jadi kada tentu ya kalau orang yang alim benar teh. Nah, jadi kedermawanan itu jasidin bisa menyebabkan seseorang itu menjadi wali Allah Ta'ala. Contohlah kisah Habib lah. Habib Abu Bakar tahu ya kalau lah nang di Kalayan kita sini. Jadi jasidin aku maksud kisahkan lah. Sidin itu mahir bila hari Jumat itu berimpak itu berapakah kada tahu, banyak kada tahu juga lah, cuma sidin kada nak memedahkan. Setiap hari Jumat itu Sidin aku istiqomah berimpak di masjid lah. Jadi suatu hari ujar Habib aku Sidin tulak ke hulu sungai. Jadi tulak ke hulu sungai, sampai di hulu sungai duit nang kuping kuti itu Sidin pas sagan taksi balik ke Banjar hari lawan sagan makan Sidin amun aku impak akan ke masjid hari Jumat kada kau aku balik ke Banjar. Tapi di sisi lain pulang hatiku gelisah Sidin karena aku setiap hari Jumat ini berimpak dan itu mulai kan sudah Sidin mengamalkan. Tapi kita jangan menuruti lah, ini keyakinan Sidin, kita nang orang awam biasa nih yang dituruti ini Sidin. Jadi ya Sidin ayo sudah nah pokoknya yakin aja sudah nggak yakin udah bisa kan ya Sidin kayak apa lagi beli ke Banjar maka mulai hulu sungai makan belum lagi taksi kadeda disumbangkan sagan impak hari Jumat. Lalu disumbangkan Sidin habis bang sudah sembahyang Jumat tentang sembahyang Jumat bulik sampai di apa itu di halaman masjid berjalan di aspal situ sekalinya sini ada orang menyinggahi mobil rupanya ada nang pinandu Bib Din hendak kemana jadi Sidin aku hendak beli ke Banjar. Nah aja ulang pas benar DP ulang nak ke Banjar juga dia numpat turun aja gin. Nah aja Habib sebenarnya sudah nih ini numpat turun aja lalu berbuat Sidin di situ. Lalu nang supir tadi betakon pulang sudah kah makan Beb makan sudah lah bian ya Sidin belum bang lagi. Nah singgahan pulang ya Sidin maka disinggahkan yang di rumah makan yang nyaman nih istimewa makan pulang di situ ya Sidin sampai di Banjar nih sakanya dihadiahi uang pulang banyak banget duit ini seganian uang duit aja. Nah inilah keanehannya sedekah ya kan rahasia sedekah daripada Allah tuh luar biasa. Tapi mun kita PRT bisa kaduani lah kaduani kita sing habis kayak itu jangan berjalan mulai hulu sungai ke Banjar lucet. Ampun Sidin mantap keyakinannya sudah kita ini apa kami tuh ada bisa galwa apa di sana ulun tadi bisa kawan lah sedekahnya tuh biasa aja sedekahnya tuh lawan binatang jadi bila ada kucing itu kan lihat ya di jalan-jalan situ lah nya kada mau apa enggak ada kucing di rumah kada maunya cuma bila ada kucing di jalan-jalan tuh ada rezeki di andakinya diberi makaninya inggih nah diberi makaninya itu jangannya ibarat amalannya toh cuma ujar Syekh Ali Jaber lah pernah berucap Syekh Ali Jaber kan orang hafal Quran nih orang Madinah lah Sidin bila hendak bersedekah itu
di hati nih minta lawan Allah, ya Allah berkah sedekah ini kabulkan hajat ulun, kabulkan hajat ulun. Jadi kayak itu bila kita diimpak bersedekah ta, ya Allah berkah sedekah ini kabulkan segala hajat ulun. Jadinya tadi bener bian jadinya modal kayak orang gila tuh nacing aku sedekah lawan ikam, mudahan aku dapat rezeki nang gono nang kada dikira-kira sekira rezeki itu gono banget sama sangle. Jadi kayak itu aja setahun orang lebih setahun makan di mana teh nang roket kah, nah kan ada pemerintah, nah, jadi makan di roket di orang kene diundi ini aja diundi nya boleh ya kalau diundi itu amunnya undiannya tadi daripada pihak situ juga nang kada boleh itu Islam nih baundi kita bayar, nah itu kada boleh baundi kita bayar nih kada bubuhan panitia aja nang menyiapkan menyiapkan hadiahnya kada apa-apa nih. Jadi berundi sudah makan di situ sekalinya ditelepon pian ibu ya kak ibu si Ano namanya ujar Sidin iya enggak ulun ya pian mendapatkan sebuah mobil yang baru. Wah iya kan ini rahasia sedekah luar biasa, takajub kucing jadi beri makaninya kucing mobil hanyar pokoknya hanyar. Nah itu diantara keajaiban sedekah lah, rahasia sedekah. Nah, banyak kayak kisah yang bagus-bagus dikisahkan lah. Diantaranya tuh ayah kami Tuan Guru Kiai Haji Basyirun bin Ali, pengasuh pertama pondok pesantren Nurul Jannah tuh. Sidin berkisah lah, berkisah saja Sidin. Waktu aku di Makkah itu ayatnya Sidin. Nya sebab ulun tuh baru di kantor tuh ulun berduaan lawan Sidin. Sebab yang mengikuti duit kantin tuh ulun jadi kepala kantin dipercaya Sidin tah. Jadi ulun yang mengelolanya. Kemudian sumbangan anak yatim tuh ulun jangan mengikutinya. Ya alhamdulillah Sidin percaya kayak itu nah. Nah jadi Sidin berkisah. Jadi Sidin waktu aku di Mekah Sidin aku belum berduit banget lagi. Tapi aku nih udah sedekah manusia kada kawa. Tapi Sidin di Mekah itu banyak burung banyak pala. Nah burung teh. Nah jadi burung nih itu ya. Burung-burung nih itu nah. Disedekahkan Sidin ya Allah nah berkah. Ulun kada awam dari manusia binatang barang berkah ini nah mudah-mudahan pian beri bonus ulun sekalinya Sidin lawas kalawasan ada orang nang garing banget orang sugih orang ini garing banget jadi menelpon guru jarak kawakah pian memberi banyu ini nah sagan abah ulun nang garing banget iyalah aja Sidin garing banget bisa sekolah aja mana ya kalau banget dana sudah bang asa kada mungkin juga Sidin yang ini tapi nangaran orang bahajat lalu Sidin ku didatangi Sidin dibacakan Sidin cuma ayah ini dasar pengabulan Sidin ya lah pengabulan Sidin doa Sidin tuh dasar lewat di situ kalau lah jadi dibacakan Sidin tuntung tuh bulik Sidin diberi seadanya bulik kada lawas di Sidin sejam menelpon pulang langsung tadi halo aja ya ayah mah bisa meninggal nih alhamdulillah ya abulun siga iya aja pian disuruh berbulik pulang ke rumah nah Sidin apa aja Sidin pokoknya berbulik ke rumah sekalinya banyak orang diberi hadiah daripada nang itu nah orang nang sudah sekarat yaitu berkat sedekah yaitu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu luar biasalah rahasia sedekah. Kemudian sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kita baca kitabnya qala alaihi assalatu wassalamu ya aliyu inna awliya Allahi ta'ala lam yanalu sa'ata rahmatillahi wa ridwanihi bikasratil ibadati walakin nalu
bisa khawatin nafsi wal istihanati bid dunya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, hai Ali, sesungguhnya itu tidak memperoleh kelapangan rahmat dan ridhonya Allah lantaran banyaknya ibadah yang mereka lakukan. Nah ini hati-hati pian lah, bilanya tak salah paham kena. Berarti orang wali itu kada beribadah sih Din. Coba baca sekali lagi lah. Coba bacalah. Sesungguhnya jar Nabi, para wali Allah itu tidak memperoleh kelapangan rahmat dan ridho Allah lantaran banyaknya ibadah yang mereka lakukan. Berarti orang wali itu kan beribadat lah. Artinya nang kayak ini, ujar guru, orang wali itu banyak ibadahnya. Ada awal lagi kita mengalahkan bebannya tuh. Cuma ibadah orang wali-wali itu kada dipandang oleh mereka. Bukan orang wali itu kada beribadah, kayaknya salah paham lah. Kita baca di sini, ini ya kada beribadah. Ada nang maksudnya itu orang wali itu banyak ibadah, cuma ibadah itu kada ditoleh oleh bebannya, kada dipandangnya, nang dipingkutinya tetap rahmat dan ridho Allah jua. Nah kayak itu tuh pahamannya. Hati-hati pun ya kada berguru bisa sasat nih ini. Iya kalau. Nah. Bahkan orang-orang soleh, orang wali itu ibadatnya kata kawa dilawan. Ada nang semalaman 100 rakaat. Ya kalau ada orang-orang soleh, cerita orang soleh tuh. Kita nih ini jangan anak 100 rakaat. Sembahyang witir jangan ditegawi malam ya kalau. Paling belum puasa benar witir. Ya kalau imbah itu pulang membaca Qur'annya nang orang-orang soleh nih, ada nang semalaman nang itu nah sehatam, ada nang separuh hatam, ada kita hanya membuka Al-Quran mengantuk sudah main HP diikuti ya kalau a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Dia mengantuk sudah. Ini kita nih lain wali. Jadi orang wali itu luar biasa, jangan dipadahkan kada beribadah karena salah lah. Nah, menuntut ilmunya rajin orang wali ini minta bujur-bujur menuntut. Makanya abah guru sekumpul teh menuntut lawan tuan guru anang sarane arif walaupun banjir tetap sidin tulak ke rumah perguruan. Pacul baju buat dalam plastik, kopiah pacul, baju pacul, tapih pacul buat dalam plastik, andak kitab di kepala, andak baju, nah dihayau. Ada nang kayak kita palingan kita nih menuntut ilmu juga ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jar guru Al-Fatihah mulai dia taguring kita. Ya kan? Jadi lain banget kita lawan orang wali itu jauh. Nah jadi orang wali itu banyak ibadahnya, tetapi mereka kadang memandang lawan ibadah tadi. Kadang memandang kepada ibadahnya tadi. Tetapi mereka orang wali itu memperoleh rahmat dan ridho itu lantaran kedermawanan hati mereka. Ibadahnya banyak, hatinya itu dermawan. Arti dermawan di situ waktu belajar lawan guru bahari kasih sayang dan pamaaf. Nah itu maksudnya lah. Arti kedermawanan hati itu nah dapitannya pun ulun waktu belajar lawan guru kasih sayang dan pamaaf. Contoh nang kayak abah guru sekumpul nih, apa nih kisah abah guru sekumpul terus inya park haulan ya kalau jadi kita kisah kan iya kalau pas aja momennya dah. Nah jadi sidin itu waktu di kita ini jangan memandang waktu di sekumpul nih ya, mau zamannya jadi jangan. Waktu sidin di karaton nang kayak pak membuka majelis ya kalau sawat diandeki orang tahi ya lah. Nah di majelis sidin dah. Jadi ujur abah guru danau melihat telah diandaki di majelis sidin tetahi kalupang abah guru sekumpul ini mendoakan mudahan orang ini celaka kada daju abah guru danau kada
Malah lagi sidin mendoakan, ya Allah mudahan dia dapat taufik dan hidayah. Karena kita nang kada waling ini majelis kita diherai orang misalnya tahilah, dah bisa kita bacakan Yasin atau nang apakah ratib apakah nang sekira kapanasan muridnya itu nah. Nah, kada mau orang wali kada mau kayak itu. Kada mau kayak itu. Itu dermawan hati mau ulang nang kayak itu kada mau. Pernah juga Abah Guru sekumpul adalah bacaan dilanggar kah? Waktu itu apa nih rupanya ada nang tersinggung, ini kisahnya singkat aja lah. Ada nang tersinggung lawan sidin. Imbah itu di sidin aku melihat bayangan di belakang kayak ini nah. Kan ada bayangan gue nah. Nang kayak orang menimpas tuh. Mailai kayak itu nah. Sawat sidin kayak ini nih tihi. Sekalinya tagarna orang nang ini nah. Pas badan nang kayak tegang kayak pak tekang kayak bahasa kita mbah diisi di sidin tekang tadi lalu ditinggalkan sidin kada tahu lagi kisahnya di sidin aku dengan izin Allah tuh Tuhan masih batolong orang tadi kada kau menimpas kacau kada kau menimpas imbah itu bulik sidin kada tahu lagi sidin kayak apa kisahnya orang nang itu imbah itu ujar Abah Guru Banjar Indah ini saking dermawannya hatinya orang wali lah orang tuh yang pernah membunuh sidin orang yang pernah membunuh sidin itu tetap dimaafkan sidin bahkan ujar Abah Guru Banjar Indah Abah Guru sekumpul itu dimodali sidin belum berusaha men kita ada harapan bisa mengesahkan menara kita nih ya kalau nah maka cocok aja sidin tahu disayangi orang cocok lawan hati sidin luar biasa ada sifat kasih sayang dan pamaaf nah itu cocok aja sidin jadi wali. Kemudian yang terakhir dan sikap mereka itu yang meremehkan harta dunia. Tapi nang diremehkan harta dunia ini, harta dunia nang maulah kita lalai kepada akhirat. Tapi kalau harta dunia nang digunakan sagana akhirat itu kan ada bapak ya kalau ada bapak tuh kendaraan tuh dunia ke akhirat kah? Dunia ya kalau tapi nya dibawa ke langgar kendaraan kita tadi dibawa ke masjid, dibawa ke majelis ta'lim, dibawa ke tempat-tempat kebaikan berarti kendaraan kita tadi itu ngarannya akhirat ngarannya tak ulun ada bisa patuhan lah sebutin kisah lagi lah patuhan tuh imam besar di waktu ulun di Samarinda bahari rumah sidin tuh parak bener ulun masjid jadi ulun ada berjalan kapian ada aja sidin tetap aku berkendaraan juga kenapa kalau pindah ditakuni Allah Ta'ala kemana lagi menggunakan kendaraan jadi sidin banyak aku menggunakan ke masjid nah, jadi tetap sini berkendaraan padahal iya kada jauh benar kayak itu nah jadi kendaraan itu termasuk dunia juga ini mikrofon ya kalau dunia juga ngarannya sagan apa kita bisa-bisa ya kita menggunakan bilanya hagan akhirat tak akhirat bila sagan dunia tak dulu dunia nah jadi dunia yang kita tinggalkan itu dunia yang maulah kita lalai yang maulah kita menjadi dosa tapi kalau dunia yang maulah kita itu apa menjadi semangat kita untuk menuju kebaikan terdapat kayak kendaraan tuh jadi perantara untuk kita menggawi kebaikan maka kendaraan itu menjadi akhirat ngarannya nah jadi contohnya lagi nang lain-lain bisa kebanyakan mencontohkan ulun ya kalau pokoknya banyak aja masalah dunia ini nabilanya digunakan segan akhirat berarti akhirat jangan dibuang kalau pang dibuang jangan ya kan gunakan tuh sagan akhirat dunia tadi digunakan sagan akhirat wallahu a'lam bissawab ila hadratin nabil mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم. تقبل.